Hello, Fáistí, tásúla go bhfuil an beo anseo agus mams and dads má eicinn sibh mé an féidir le aon duine thumbs up a thuairtom. Feicint an bhfuil míad ag obair. Is lá álan des atá anseo inniuh. Bhfuil aon duine ansin. Faríor tá Facebook treis ceach go de ahrú mar is gannách ar an second dearnach agus tá sé achar is bheith gom feicim gohfuil daoine istigh agus ag féchant. So tá fáilte mhór romh go dtí tionól na seachtaine seo. Dearan Niall Bambrick bhfuil Maya agus Célan Bambrick ansin ag féchant haid conastáisih agus tásúla go bhfuil gachtainna go maith. Tá fáilte mhór romh ar fad ar ais treis léhananta siar na cásca agus tásúla gom go raibh brise anaí ag gachtainna. Hi Andy ó Henricáin a má an bhór ar an Bleach Road, súla gom go bhfuil gachtainna go maith, eile ní gile fádric conas tantu, tá órán an seo a dearan Róisín Fódaí. So tá daoine ag teachtasteach dígur níg. Ibrahíonn ná déanaine míos darúd ar na rudaí táchtaí táchtacha ag tús an tionól inniuh. Bhí cinnte gur níg tú de lábha dhéanann máiste é cúpla nómata hin, agus fan sa bhaile anna háachtuk go bhfuil míad agus tretharacha agus trafóracha ní sinne, mám agus dead agus gachtainna go bhfuil míad ag fanacht sa bhaile ach go bháin an am go dtéim míad amach ag siúl nó ag rit nó ag rothíocht nó ag scátáil. Tuair thumbs up dom dom rud ag go raibh tú má agus ag déanamh rudaí deasa le cúpla lá anuas ag siúl nó ag rothíocht nó ag rit aon rud mar sin. Más féidirlumm na rudaí deasa sin éiscint ar an scoileán. Hi Ivan Brackett, tá níomh agus dara ag féchant d'irsí, tá Owen Dewberry ag féchant, tá Laura agus Paddy Cana ag féchant, tá Gail Morrissey ag féchant, Dina idí Gail Morrissey ag féchant, tá Andrew agus Olivia Brennan an ní Bhréanáin ag féchant, Cillian ó Scacháin ag féchant isteach, hi Cillian, agus tá Sianini Cuisle ag féchant isteach. So ní dóinne gur féidirlumm na thumbs up éiscint inniuh, ach tá mé chun tosnú mar dhéanamh ag cúpla seachtaine nuas lena breléhananta agus tá siad sá an agus tásúla go bhfuil an mo goibhann seo, tá feicim go bhfuil Jack mac éangasa istigh an seo agus go bhfuil saimhní gaiire istigh. So tá mé chun tosnú ar an lista mór fada breléhananta a bhí againn ónúair go raibh an tionól dearnach againn. So tá mé chun é seo dhéanamh anna hapig. Brela honna de abíní eáin rang a cahar múntar náile bhí déimlíon díis. Brela honna de Anna de Stackpool I rang nína an bhúra múntar Ivan a bhí 7 mbliain díis, agus Darren Martún sa rang céine a bhí 7 mbliain díis comá. Tá 10 ór nua a gcuin sa scoile rang a sé, Brela bhór honna de Shane O'Neill I rang a sé múntar Brian a bhí 3 mbliain díos an teachtain Chicago agus an sin bhí Cuivaní Anagáin I rang múntar Sylvia agus Sean O'Kellig I rang múntar Maria agus Aisling rang a 5, bhí an Berta go siúd 2 mbliain díos agus bhí Sean O'Din I rang a 5 agus Cillian mac Gilliwee an Berta go siúd 2 mbliain díos comá. So tá Brela bhór honna dóibh. Brela de bhúntar tig múntar des scoil, taig mac éangasa mac le múntar mar Ruth agus Adrian Darnón, bhí sé siúd 7 mbliain díog a bhí sé 7 mbliain díos tá bhrónar. Bhí Pádraig O'Hain I rang nína an bhúra Maria D, bhí sé 7 mbliain díos. Bhí Emily Éileán agus Rian Ó Dúchláine I rang a sé múntar Sylvia agus Brian bhí do 2 mbliain díos. Bhí Tomás Caivánach I rang a dó múntar Cuive, bhí sé 9 mbliain díos. Bhí Ruth ní crúlaíoch ní creidime mé seo I rang a 5 múntar Ness agus Maria, bhí si 2 mbliain díos. Bhí Isabel ní Éileán I rang a dó, agus Katrina ní Aulu I rang a dó, múntar Ashley agus múntar Cuive, bhí idir 9 mbliain díos. Bhí Róisín ní Hay I rang múntar Conor agus Rose, bhí si 10 mbliain díos. Bhí Abby ní Corcoran I rang a 4 múntar Cormac, bhí si 10 mbliain díos.
agus an sin inniuh bert anna háachta gur fad. Mar a dúirt mé tá Jack mac éangasa ag féchant agus chógádagus duitse Jack tá tú seach míana inniuh agus tásúla go ghfuil Andrew agus Carolig tuairt ar anna bhádait an sin sa bhaile agus an sin rang a trí duine beáí ní sinne bet ní cúna i rang a trí múntar Connors múntar Rose tá si siúd néim líon díis inniuh. So lá brethe honna díomh don merta goibhse lá brethe honna Jack lá brethe honna bet inniuh. An sin ó breléhananta tá teacht sa cúpla lá tá teacht cuain beag dara ó mar a chu i rang múntar brian rang a sé beag dara beag sé gábhlíon díobh díis beag Lucy Trace sa ní an bheoga le múntar Ruth hai Lucy beag Lucy séimlíon díis beag Donald de Poyer Donald anna character in our scoile I rang a trí múntar Fiona agus Derval beag sé néimlíon díis beag Liam agus Ciarán sa bhís. Ar cúpla ceann na cúpla atá sa scoil beag Liam agus Ciarán tá siad san dá rang a héan rang múntar Michelle Líslad agus múntar Mara Ruth beag an bertico siúd 8 níon beag Eminic an Gail I rang a dó múntar Ashley beag sí néimlíon díis beag Mélanie Crúlíoch san ní an bhura le Deirdre go síle beag sí 7 níon díis beag Evie Niúlaán níos tapúla a bháistar beag sí I rang a sé beag Evie gábhlíon diog díis a beag Ella Péir I rang a dó múntar Cuimhe beag sí 9 agus beag Líse ní bhríon I rang a trí múntar Fiona agus Derval 10 níon díis. Tá an máiste caiiteach canis agus tá isce ag tastáil túig tréis an lista mór fada sin so lá brethe honna díomh lá brethe honna díomh lá brethe gacéine lá brethe honna díomh agus buinigí ar fad tainmh as na breléhananta agus súla go gur bhain daoine tainmh as na breléhananta a bhí go dtí seo haile daoine eile tá take isteach inis tá níos mó ná 5 duine istigh fé láthair do Mary agus Nóra ní chearúil I dig Breed Foley fáilte romh isteach tá Jessica ní Hanán I dig múntar I dig Catherine tá go go sé rang múntar Mar Ruth I dig Catherine agus Paul sin hi Jessica fáilte romh isteach Ballyhale darnóin tá Robert Mackenzie istig tá Donald de Poyer istig tá Bláinid ní bhrin istig tá Saibh agus Siofra ní Coníle I ggéisteacht ó Tobaróin an sin agus tá múntar Máise istig ha múntar Máise Breed ní áú dar si yes please ní lis gom cad faoi atá an yes please a rís Breed ach tá si istig agus fáilte romh Jack agus Ben Allen tá ó Helene tá an bertico siúd istig comá. So tá fáilte mhór romh ar fad an máiste chun dul areis go dtí an lista rudaí go rás ag smaoine fé. Tá mé go leirtain iste gachtain ó rang a sé atá istig agus tásúla gom go bhfuil sibse go hanamh ar fad. Tá is gom beidir thar aon duine eile in our scoil tá an am seo beganín difriúil de rang a sé. Tá mí ag tosnú ar an téirme dearnach sa scoil bhliain agus degan ád rang a sé bíon an téirme seo go húntaach beag bheadh sibh ag súil a bheith dul sios go dtí ar suas go dtí ra charn a gúntaine mí ar an troscoile faríor ní bheith an troscoile sin ag dul aráig fé láthair. Agus mar again le rang a cuaig an tros mór go dtí an Gaeltacht híos I géirí tá is gom go raibh sibh sé ag súil sin agus faoi láthair ní bheith sé sin ag dul aráig acurid. Ach do rang a cuaig déana míid socrú ag an eile beidir amach an seo do rang a sé ní lis goin catá chun tarlú. Ach tá cúpla rud go bhfuil míid chun déanamh agus fios I cainte le múntar Brian agus múntar Sylvia agus ba bhailíonn go raibh míad aráig le cúpla rud speisialte. Agus an céad rud ná na cocalíní nó na gansaithe a bhain rang a sé gach bliain tá míid chun leanúint aráig le na gansaithe sin. So an rud atá ag tastáil dúimse ná go gurí gach duine chuirigh siad sin óid siad a ainm ar fios a pápéir bán le peann dubh agus é cur areis ar ífoist go dtí do bhúntóir. So iad a cur go dtí múntar Brian nó múntar Sylvia có tapig agus gur féidir leat agus comáile sin go gurí tú de ainm omláin agus ceapim a dúirt múntar Brian
do gáta brethe comá onas gur féidir linn gachrod a choristeach onas gur féidir linn na gansaithe a bheith réig agus sin is I beag daoine inán an gansaíú an cocalín an is speisialta sin a fháil agus é bheith a gcuin go rih na bliana. Le cúnamh dé a fáistí be míidir eis ar scoil rih deire mí meitheamh tá is a gcuin nach féidir linn dul eis ag an buinte seo I mí bealtaine go luath so caiimiad fannacht agus caiimiad a bheith fáineach. For bhreailinn na múntóirí si bheiscinnta eis ar scoil ach go háirithe rang sé chun bhórdréimhse in our scoil a críochnú I gceart. So le cúnamh dé tarlóid sé sin agus beag rudaí deasa ar siúl. Ach comála sin ba bhailing go meach si bheith chur obair ar eis go dtí na múntóirí onas gur féidir lotha an scríóireacht an ealaín an obair bhata úntaach atá ar siúla goibh a bheith á dhéanamh chuir sin ar eis go dtí na múntóirí. Tá míad ag smaoineamh ar cúpla rud eile mo dheall ar beidir leabhar a chur le chéile nó rud éigean deas mar sin do rang sé a bheith a gcuin chun go mbeidh cuine a gcuibh ar our scoil agus fé mar a bheith sé an sin. Mar is gnách ag deire an tionól inis, for parents out there, we'll have a few questions and answers. At the end of the tionól, we'll go on for maybe another 5 minutes with the páistí, and then if moms and dads have any questions, I'd be delighted to take them at the end. Tá mé an dul eis go dtí na daoine táistíigh, na daoine deasa dúirt mé dólann de cuir hena féin blánad ní bhrin, tá blánad ní bhrin istíigh, haid Ciara, tá mami sínáilte istíigh an sin, tá saibh agus siofra ní choníile dúir is haidh nó siúd a hena féin. Díomh ní an bheoga a dearan múntóir más agus tá is gom go bhfuil múntóir más ag déanamh anobair ar clás dójó agus go bhfuil si a cainte libh go rialta so lenimí doran le sin. Doran géal mar si gur fé atá an seo, so haid fé constantú, súla gom gur scríú an nóta sin tú héon fé. Agus an sin tá Amy de Bháil ag féchant oran, tá Mandy de Butler deir si go bhfuil Finn de Butler ag éisteacht, agus deir an Leanne Tyrrell go bhfuil mí an ihe rial an seo agus bíon mí go húntaach i gcónaí contactisteach go dtí rudaí mar seo. So haid mí agus tá súla gom mar dúirt mé go bhfuil gachtainna go maith agus go bhfuil rudaí deasa. Mas má letarráile éon rud lom, éon rud deasa tá bhí mé istíigh a bhúntóirí agus a fáistí bhí mé istíigh hena féin ar maidin ar 3 cruinniú a bhí ar siúl ar Zoom ag rang múntóir Mara Ruth, ag rang múntóir Líslas, agus rang múntóir Michelle agus iad ag búla le grúpaí chunig mé PC deasa Alíne, chunig mé go raibh na táblaí ar siúl rang a héan agus anna sportacha ag tuairt na freigraí donna ceistena. So a fáistí tá súla gom go bhfuil sibse agus rís ar eis go dtí rang sé. Tá súla gom go bhfuil sibse ag cumáid i deanga bháil le bhór garda. Tá is a go gur féidir libh le cad mami nó daddy a bheith ag cainte le daoine ar Zoom, a bheith ag cainte le daoine ar FaceTime agus na rudaí eile má tá cad a bheith ó bham agus dad bhí cinnte go leor géinn tú cad agus go bhfuil tú ag cainte le daoine le fis omláin ag mami nó agus daddy go bhfuil sé seo ar fáil. So tá súla gom go bhfuil anna chuid scríóireacht ar siúl, tá súla gom go bhfuil daoine ag feicint ar heile fís, beidir go dúirt daoine thumbs up dom an sin, dámarrád é go ráidir ar maidin ag feicint ar cúla cethir ar scoil nó éon lá an tachtain seo. Cad a capsibh, raibh sé go maith. Tuair thumbs up dom aberdom an raibh sé go maith, an raibh sé cuiseach, an raibh sé níos fearr ná RTE, nó raibh sé comá nó beidir beánaí go bhfuil RTE níos fearr. Tásúla gom go bhfuil si bhíh bain tainmhasta ná den darúd na cínar ar TG cethir, siniad na cína tá dhéanamh do na scoil na Gaeilge, na Gael scoilena agus na scoile na Gaeltachta agus tá áthas an dánar go bhfuil sé sin ar siúl. Tá cuimhe agus Mikey ó Fáileán istíigh an sin agus dearmúntóir bríon tá teachtar dúin an seo ní léon gá le dáta breithin nó sinú socrtha leis an cólacht nuair a hagan riomhfuist uaim agus múntóir Sylvia seolann dá agus an méid just sin é an tós nó an size atá in gansaí do de fáiste ar eis le bhórdáil. Brela honna do na páistí i rang múntóir bríon mar dúirt mé
an i rangmuintear brian atá an déagóir nua ceapam gurbe Shane O'Neill an déagóir nua atá agan sa scoil a bhí trí bhliain a déag. Der Andrew go raibh TG cethir go má. Má an fearr Andrew ó Brianán agus tásúla go Andrew go bhfuil líróid lábha ar siúil agus teachta ar an Ománíocht ná den darú go fellin líróid lábha immert a más clós bí cinnte nach mar sin tú foiinóg ar bhamíú dédi nó be gan na crack again. Ná dénig darúd a bheith dolamach sa Guardian có fada agus gur féidir ach go ríis cad í enimid néag na lábha nó go dúcamíd arás isteach sa tach go háirithe má tamí chun bí éthe. Nábí a déanamh mar atá máiste ag déanamh tá sé aníachar nábí a chur do lábha i gcuine de aig más féidir leat bí cinnte go bhfuil tú ag é anna cuairmach i dtéobh cuméid lean an tamar fad. Tásúla gom go bhfuil se bhar fad i cuméid i deanga bháil le mamó agus tédó tá sé anna speisialta nach bhfuil sé únta chun slí go bhfuil mamó agus tédó ag fálam maiálar chun is FaceTime, chun is Zoom, chun is na rudaí seo ar siúl. Bhí PC Sport ag clán an bháistear, bhí trán a gceist a gcuin idir mograthracha agus mografuaracha agus ecuid páistí agus má bham agus miad i gcírí hí trán a gceist a gcuin ar Zoom agus anna sport. Agus tuairí mé plug do ráúnta go tarsúla nacht, tá trán a gceist mór an agrú ag cuman commógaíochta Dixborough agus ceapam go raibh níos móna chuige clán istíige ar an tachtain sicáte. Beidir is rud é sin go smíonóid fé sa scoil sna seachtainní atá ag tacht. So rudí eile aníasa tásúla gom raibh daoine tásúla gom raibh daoine istíigh tásúla an máiste trí le bhaintás dul ar Joe Wicks ag an néad clog ar maidin, dám rud ag go raibh sibháin ar maidin, tásúla gom go raibh sibh ag buint anna henavas, comáile sin tá rud anna speisialta gur bhaile me lua, agus sé sin óga yoga, agus sin yoga atá ar siúl ar Facebook agus ar Instagram agus nó rudaí eile sin ar Twitter capam, agus is ó yoga atá a dhéanamh beo go thomláin trí gaeilge, múntar úntaach ó cúnta bhuió agus bíon anna sport pointe lei sin, so is féidir dul go dtí Google chuiristeach óga yoga nó ceapan go bhfuil siad ar Facebook comá, chuiristeach óga yoga agus fioc ar na seisiún cleachta curp atá a dhéanamh sin. Tásúla go bhfuil daoine fós ag leanúntaráig le Donna Dunn Fitness an seo gil chunig, beidh sé tosnú i gceann den ómad capam beidir timppla 5-3 beidh sé sin ar siúl agus tar nón beidh deise goibh fiocant ar an cuideile de RTE School Hub comá. Tá dúláin nó challenges an Common Lucas scoile agus Pelnamáin tá siad ag déanamh dúláin gach lá san amáint sa féil agus i Belnamáin agus sa commógaíocht agus anna háchtach fiocant ar na rudaí seo do cumána hógan tamach agus a bheith ag cleachta agus cinntiú go bhfuil na scileanna réige gut nó go dagan an village agus Gaelí Loughlin agus na clubanna eile ar fad arás go mé míad réig dó. Fecim ó Bevan Dowling go bhfuil Isabel an seo hi Bevan, súlagan go bhfuil sibh go má sáile agus go bhfuil Isabel go má agus go bhfuil Patrick agus Ella Duval tá si dúistí ceapan gur nó mé hailóa hena féin. So sin beagnach sin iad na rudaí móra atá ag dul in our scoil. Tásúla goin go bhfuil sibh slán sábháilta sa bhaile chur gach múntóir amach obair an tachtain seo. Rud amháin atá anna háiteach a fáistí agus mams agus dads. Déanann tú an méid obair agus gur féidir leat. Ag an ann gur féidir leat. Bhí mé cainte ar an idiríon ar maidin le mami agus daddy amháin sa bhaile. Tá mami agus daddy ag obair sa bhaile sin, tá siad i gúsáid na ríomhairí, so ní bhíonn sé éasca ortha an ríomhaire nó an fón nó an tablet nó an iPad a chur fáil duite nó go bhfuil sé ag tastáiltúid. So déan an obair nuair gur féidir. Tá sé anna háiteach go bhfuil seansig mam agus dad a bheith déanamh an obair ón maile agus go leanann siad a ráig le sin. And to moms and dads arís déan an méid gur féidir leat. Let's all do what we can. Let's not be getting stressed about whether we can or can't do all of the work maybe that the Múntóir has put down.
An obair atá cuireamach ag an múntóir is tá sé cosúil le bíochláir. The work that the teacher has sent out to you is like a menu. Pick the bits off it that you would like, do what you can, and if you can't get it all done, that's fine. There are much more important things in life than getting this work done at this time, and we'll have plenty time to catch up when we're back at school. Beidh deisina úntacha a gcuine ar fad chun dul siar na rudaí atá déanta. Tá mbeidh fiocant anseo go dtí tibredáin tá Eola ní cumín istigh hála mailen garí an sin, Tásúla gon bhfuil tú ag siúl na bóthra Eola agus ag bailú na bláhanna agus éon rud ar a gcuil cadagain iad a fiocha más féidir linn agus ag fiocant ar na crín is na héanaí is an gachard atá mo an sin san nádúr tá na héanaí mo an ár gádaoine bí míad ag fiocant amach agus ag déanamh gachard lótha. So leis sin a fáistí tá sé beagnach in am críoch núléimhse ach tá mé chun iarraí ormh go speisialta inniuh padair speisialta a rá do chalín anna speisialta in our scoil agus do bhuainteoir thar a bheith speisialta in our scoil mar iné mar a sóildíobh agus mar a sóil de chuid na mams agus dads de cail murin atá in our scoil murin ní gráda agus de cail a bham múntóir pronsiasa daddy agus fearcéile úntaach I Michael agus tá míad ar fad ag smaoine fuatha agus tá míad ag rá ar badracha speisialta dóibh. So iarm ormh ar fad teachtasteach liom inis agus dearmid le chéile an ár-nethar agus cuinómid ar Michael O'Grady, ceoltóir úntaach, fear álan agus mar dúirt mé daddy agus fearcéile álan ar scoilne agus dearmid le chéile inis más féidir libh ár-nethar atá ar neamh go néfar danim go dagad do riacht go néantar do cholar an dalamh mar a dhéantar ar neamh ar na rán léthúil tuair dúin inniuh agus mágún ar bhíocha mar a bhahamíne dar bhéchúna féin agus nálaigh sin a gathú ach séir sin ó olc. Amen. In enam an athair, san Vic, san Sprid, néamh. Amen. Agus beidir cúpla second ciúnas a gcuin inis a fáistí agus a hisismóirí agus an sin más mála éon mam nó deid éon ceiste chur maiallar éon rud be mé an seo ar feadh beidir 5 nómad eile chun na ceistena sin a ragart. So haid go Andrea de Roiste, haid Laura tásúla gon bhfuil gacrod go maith an sin a maith I Muckalí agus go bhfuil arís áileacht na tíre an sin le feiscint a gceachtainna agus Andrea tásúla gon bhfuil bosca ceol nó fedógstáin nó rud éigean. A fáistí súla gon bhfuil anna chuid ceol ar siúl tá sé gceiste an máistear inniuh nó ar an luan PC ceol a chur suas le fálam atá tucha ag múntóir fiána dom agus buine mí tríal asta siúd gachtain agus beidir go muine mí tríal trí Zoom nó rud éigean a bheith seint lena chéile an tachtain sicúin le cúnamh dé. So leis sin ag timpeall 3 second ciúnas a gcuin éon fáistí gur bhailmh ágant is féidir sin dhéanamh agus éon mam nó dad, any mom or dad who'd like to ask a question of any sort, you can pop a question in the comment box there in the next couple of minutes, but we'll just have 30 seconds in memory of Michael O'Grady, Muntor Ponchius's husband and Murin's dad, Inish. Nish ar yesterday go raibh anam Mike benacht dé ar and bemide gui arish de Muntor Ponchiusa agus do Murin Allen atá gain. So mátá dína fós an seo fecim dig Mandy Butler go bhfuil rud éigean le héit ag críoch nó leis ní lis gom cad is puí lei sin agus mátá ceist is féidir é chur tá Noel Brennan istegan sin ní lis gom Ciocad a bhaintú íomhréanán
atá stig má tá aon ceist i gcéan duine chuirigí isteach iad. As I said to parents, we're very glad that you've allowed your children to log in this morning, and we hope that those of you that are having Zoom meetings and Google Classrooms meetings are working with your teachers through Seesaw or Class Dojo. We hope that they're enjoying those, and we'll try and expand the amount of contact that children have with each other and with their teachers. Obviously, as I said during the Tionól, if you want to let your children contact each other through the various online platforms, that's entirely your decision. Obviously, from every perspective, may be better that you're sitting in the room when those contacts are going on, or at the very least that you're aware of the online chats between children. Mar rang Monta Maria, tá rang Monta Maria stig an seo, má tá daoine stig fósa stig ó rang Monta Maria, hail le na níán bheaga agus na níán mhóra rang Monta Maria, and tá súla gom go bhfuil fé agus tam go más bhaile Monta Maria comma agus go bhfuil gacrod ag dul araig go má istí má sa tíig sin. Agus tá thumbs up feite an sin ó gine éigen henne féin ó Monta Maria, tugann si thumbs up do Monta Maria, tá sé anna háachta go bhfuil and the thumbs up sahort again igart. So I don't know if anybody else has any other question or any other comment from a parent. We'd be very glad to answer them here. Or indeed, don't forget at any time you can email me at previda@usry.com. That's the address that sends out the emails from the school normally. Or indeed, most of your teachers have given you their email addresses to contact them. Please respect the normal ways that we do things, in that we should keep our contacts by email with the Múinteoirí to school time. So either Carol Treshane, August 3 between 9:15 and 10 to 3, people would be delighted to deal with things. Haile Páistí go léir I rang a dó a der Múinteoir Ashley, August comment Annie Asson Shaw ó Stefano Helene ó Muinter Allen der siad rang a cahar Múinteoir Cormac. The Zoom class was great fun, apart from Múinteoir Cormac's haircut. Of course, bhí sé tá grúig Múinteoir Cormac agus grúig an máster I me heb beganín fada not hús an sin a cías an seo. So buine míad agus tá Múinteoir Marú tá si cruinethe lena rang an na Zoom, der si hail a rang a héin ceach duine ó rang Múinteoir Marú atá ag fiachant nu ag éisteacht der Múinteoir Marú hai. So the parents and mums and dads are being shy with the questions. If there's any question you'd like to ask, we'd love to hear it. I'm just checking back here in case I've missed any comment or Kesh. There's lots of them there, but I think I've got them all in. As I say, we've another couple of minutes here. If you'd like to ask a question or make any comment to us, we'd like to see that. Or again, you can make contact directly with us on all of the other ways. I know that Múinteoirí have been sending out some books and some work in the post. Don't forget those lovely carta puisht that you got from An Post. So while don't forget to write them, use them as an opportunity to write a note to granddad or grandma. Seol Tachtar go dtí de cara scríomhiad I méarla nu in Gaeilge, but bheadh sé go húntaach a bheith scríomh in Gaeilge darnóin agus bheadh mamo agus dado nu mami nu daddy bheadh siad anna hásta nóta áil I scríomhan in Gaeilge óis agus cabhraíonn sé go mór lotha siúd. Tá go bhfuil right mommies agus daddies. A number of parents have gone back to Duolingo and they've gone to Gael Culture and they've gone to other sites to brush up on their own Gaeilge, and that's a great thing to be doing at this time. The master's trying to do a little bit with his Frankish just to try and get my French back up a little bit again, and those are great kind of things to be doing. So we'll give it one more minute, and if we've no other questions or no other comments, we'll let you all off to Donna Dunn for the fitness session, or we'll let you off to RTE Class Hub, or any of the other lovely activities that are going on. I sent a message up. By the way, don't forget to follow us on Twitter and on Facebook at Gael Usry. We're sharing lots of ideas from publishers, from TV stations, from radio stations,
just saw yesterday that the wonderful David Attenborough is going to be presenting a geography program on BBC4 for those of you who are lucky enough to have it. I think that's available on the free satellite channels, and some of you may have it on Sky. Unfortunately, we can't get the BBC iPlayer on Shaw. I know Peter quite in a music is steady, Tashley Clishte, a call team or Shin. If you found a clever way around that, fair play, and maybe you might let us know how. Agus tá Linda O'Leary Trish, Sherivish Anava a Kurishtak, Agus tá Cartig ag Linda Homlan. We've advertised it on Twitter and Facebook. Cannes Bookshop in the city centre. Our friends who do our school fair is open every day over the phone in the mornings. And if you send in an order to Can Kylie in the morning, you're supporting a local business, and she'll send the book in the post that day, and you'll have it the day after, which is Sherivish Untuk. And don't forget to support I know many of our moms and dads and parents, people like Canaz Butchers and Grogan and Brown are still doing great business. Bits Computers, all of the companies who support our school in so many ways, both as moms and dads and in sponsoring us in so many ways. By the way, Foshti, Kubla Poshta, Keshtor Mayaler, on Unit Sugar has the scoile. Will the playground be there when we come back? The Kunav Day Beg She, but we have to wait for the builders of the Unit Sugar to be allowed back into the grounds. But great work done by our Christian Adishmahori there to collect all that money. We have the money to pay for it. Unfortunately, our Ribio is cancelled for the moment. I know that the Krishta are looking at doing something in the autumn, and we'd love to think that we might be able to have Ribio Fehe out in the latter part of the year to continue with collecting money for our interactive whiteboards in our schools. And also, moms and dads, you may have heard during the week that there will be money provided to our school in relation to technology. If you feel that you can need to avail of that at home, please send us a private message or a private email in relation to that, and we'll come back to you and we'll talk to you. But it may be quite a while before we see that investment, but fós hen tamid an a bhaíoch. So leis sin mams agus dads muna bhfuil aon ceist nó comment eile Tom an a bhaíochtaí ar fad a bheith stig. I'm very thankful to you all for tuning in this morning. As we say, we're going to do our best to keep in contact with you in every way we can. Ná bíoch agla ort. As we said to you in the meetings when your children started in grade school, there's never such thing as a stupid question or a silly question. Ask us any question you need. We're very conscious of the stresses and strains in your houses at the moment and how difficult this is. We appreciate that moms and dads maybe have lost work, and maybe there are people in your families who are sick. We think of them. We hope that everything will be okay, and we keep you all in our prayers and in our thoughts. But please be in contact with us. Please be in contact with your mentor. And if you can't get an answer, or if there's another thing you think that I can answer, by all means, Taradang Volume, contact me as Master na scoile, and I will do my very best to answer any question you have or to find out the answer from your mentor. So, leis sin, gur míle maith agaibh as ucht a bheith stig maidin agus bí cinnte go bhaineann sibh slán, críoc nóimid leis an dá rud táchtach, nig do lábha agus fan sa bhaile. Let's all wash our hands, make sure we're keeping hygiene, keeping our social distance, and staying at home, but getting out to get our little bit of a walk or a rohíocht or any of the other things that we need to do to keep our fitness and our health up. Gur míle maith agaibh, feicimid sibh an tachtain sicuain, slán a bhaile agus bí sábháte. Agus turn Emma Power, slán. Slán Emma.